Okey, dia rasakan dirinya lebih besar, dirasa dirinya lebih daripada orang lain dari sifat kesempurnaan, dan dia melihat orang lain lebih hina daripadanya. Maka ia setengah daripada segala sifat kecelaan di dalam hati. Setengah daripada sifat kecelaan yang ada di dalam hati, dan sebesar-besar maksiat yang tersembunyi. Dia kecelaan yang paling besar dan juga maksiat yang tersembunyi. Telah berfirman Allah SWT, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, fabi'sa maswal mutakabbirin. Maka sejahat-jahat atau seburuk-buruk tempat bagi orang yang mutakabbirin, orang yang berdosa. Artinya, maka sejahat-jahat oleh tempat ketetapan sekalian yang membesarkan diri, yaitu api neraka Jahannam. Dan bersabda Rasulullah SAW, pada barang yang menceritakan ia akan dia daripada Tuhannya yang maha mulia. Al-kibriya'u ridai wal azamatu izari, faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi jahannama wala ubali. Fi jahannama wala ubali, di bawah sekali, ya, baris bawah sekali. Al-kibriya, ketinggian itu, kebesaran itu. Selendangku adalah selendang atau selempang kebesaran. Itu firman Allah, ya, dalam hadis kursi. Jadi ketinggian atau kebesaran itu adalah selempangku, dan kebesaran itu, keagungan, maksudnya adalah kainku, kain, sarung, ya. Maka barang siapa yang mencabut daripada atau merebut dia daripadaku, satu daripada keduanya, baik merebut selempang ataupun merebut kain tadi, niscaya aku campakkan ia ke dalam api neraka Jahannam. Aku campakkan dia ke dalam api neraka Jahannam, wala ubali, dan tiada aku peduli. Jadi ini firman Allah SWT. Kebesaran itu, sifat sombong itu hanya milik daripada Allah. Karena memang Allah layak dan berhak untuk sombong, karena segala-galanya ada pada dia. Kuasa, kekayaan, apa saja ada pada dia. Maka dia memang layak untuk bersifat sombong. Dan begitu juga keagungan, keadaannya tu, keadaan agungnya, keadaan besarnya itu. Kalau sombong itu sifatnya ini besar, keadaannya itu memang adalah kain dia. Maknanya sesuatu macam, kalau kita samping lah, macam samping dia. Kalau yang apa tu adalah selempang yang untuk orang, kalau sekiranya orang dianugerahkan tu dibagi selempang kan, pasangkan selempang, itu anugerah kebesaran. Tapi kalau apa tu sebagai macam samping dia, macam kain dia. Jadi hanya Allah yang berhak untuk memiliki sifat yang dua tu, yaitu sombong dan agung. Itu hanya Allah saja yang berhak memilikinya. Jadi Allah katakan, siapa yang mencabutnya daripadaku, siapa yang mengambil sifat itu daripada aku, baik keduanya ataupun salah satu, alqaituhu fi jahannam, aku akan masukkan dia ke dalam neraka Jahannam, wala ubali, dan aku tidak peduli. Apa makna aku tidak peduli di sini? Walaupun engkau seorang dermawan yang banyak berbuat untuk Allah, tapi kalau ada sifat sombong dalam dirimu, aku tetap akan masukkan kamu ke dalam neraka Jahannam. Dapatlah kan? Kalau sekiranya engkau seorang ahli ibadah pun, sentiasa solat, pergi masjid,
memang betul-betul jaga solat, buat salat sunat, buat segala perkara-perkara yang sunat, kamu buat itu. Tetapi bila ada dalam dirimu sifat sombong, merasa diri lebih daripada orang lain, alqaituhu fi jahannam, aku akan masukkan dia ke dalam neraka jahannam. Yang dimaksud dengan Allah tu wala ubali di sini adalah aku tak peduli siapa kamu. Kamu tu seorang jenderal kah? Kamu seorang ahli ibadah kah? Kamu seorang wali kah? Datuk kah? Presiden kah? PM kah? Menteri kah? Siapa saja kamu, aku tak peduli. Kalau sekiranya ada sifat sombong yang hanya patut aku miliki, tetapi kau cabut daripada aku, kau ambil, kau pun bersifat sombong karena merasa lebih daripada orang, alqaituhu fi jahannam, aku akan masukkannya ke dalam neraka jahannam. Itu hadis qudsi. Dan di dalam ayat tadi kita nyatakan fabi'sa maswal mutakabbirin, maka tempat yang paling buruk bagi orang yang mutakabbir, orang yang sombong tadi adalah neraka jahannam. Takkan ada dia dimasukkan ke dalam surga, walaupun dia, kalau kita tengoklah amalan dia, memang langsung boleh dapat masuk surga. Tetapi bila ada sombong dalam dirinya, memang dia tidak dapat, tidak dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Ini yang kita takut ni. Ini kita takut. Kita dah banyak berbuat ini, banyak berbuat itu, tak terasa kita lebih daripada orang. Sini alhamdulillah lah, banyak je saya beribadat. Banyak juga saya salat sunat, dapat juga saya bangun malam. Tapi situ tu tak pernah tengok dia bangun malam. Jadi kita hinakan. Tidak boleh. Tak boleh. Itu yang kita rasa risaunya kita. Untuk beramal, kita berusahalah sedapat mungkin apa yang boleh kita buat. Tetapi sifat tu, rasa tu, itu yang kita takut. Takut betul kita. Tu kata orang, kalau nak jadi baik, belajarlah ilmu tasawuf. Belajarlah ilmu tasawuf, baru kita tahu bahwasanya betulkah kita ini baik ataupun tidak. Ini cabang-cabang tasawuf. Ini cabang, ini asasnya. Ini asas ilmu tasawuf. Kalau ilmu fikih kita belajar bagaimana cara, macam mana supaya pesah solat, macam mana macam ini. Itu. Tetapi untuk dapat benda itu diterima oleh Allah, untuk dapat kita terjauh dari sifat-sifat yang tak baik, memang ilmu tasawuf lah yang diperlukan. Itu yang dikata ini katanya termasuk ilmu fardu ain juga ilmu ini. Ya. Karena dia mendidik jiwa, hati. Andai kata hebat pun kita dalam masalah fikih, ya. Fikih, solat betul-betul dah apa, sedekah apa segala, beramal dan kau. Tapi kalau hati kita tak baik, semuanya hancur dengan hati yang tidak baik. Okey, jadi kita teruskan. Dan azamah itu keadaan, itu baris yang kelima, yang keempat ya, di tengah-tengah tu. Dan azamah itu adalah keadaan sesuatu pada dirinya mulia, lagi sempurna, lagi terkaya. Itu keadaan diri dia, macam agung lah umpamanya kan. Itu azamah dia ada keadaan dirinya tu. Dia memang yang di-Pertuan Agung, dia ada kekayaan, dia ada kuasa, dia ada ini, ada segala. Itu namanya azamah tu. Tapi kalau dia sombong dengan adanya azamah di dalam diri dia tu, disitulah dia tempatnya di neraka tadi. Jadi yang maksud azamah tu keadaan dirinya itu memang mulia, itulah keadaan dia. Tapi kalau yang sombong tu, dia hinakan orang lain. Maka yang pertama lebih tinggi daripada yang kedua, kerana ia kesudahan bagi yang kedua, kerana ia dimisalkan yang pertama dengan selendang. Yang pertama lebih baik daripada yang kedua. Artinya dia memang dianugerahkan dia dengan keadaannya agung tu, dibagi dia anugerah. Dia masuk dengan selempang tadi tu. Macam seorang perempuan lah, dia memang cantik, semuanya cukup cantik. Tu keadaannya tu, azamahnya tu cantik.
Nah, sekarang dia dinobatkan jadi ratu cantik. Dinobatkan jadi ratu cantik itu yang namakan dia selempang dia tuh. Nah, kalau dia sombong dengan ratu cantiknya dia tuh, dengan kecantikan dia tuh, maka tempatnya di neraka. Nah, jadi tidak boleh ya sifat sombong tu walaupun sedikit, karena kita tengok nanti bagaimana. Jadi, dan yang kedua, dengan kain yang dipakai yang dipinggang adalah makna hadis ini bahwasanya keduanya dua sifat yang ketentuan dengan Allah Ta'ala. Patutnya hanya Allah sahaja, tiada yang patut keduanya melainkan bagi Allah Ta'ala saja. Jadi hanya Allah saja yang berhak untuk mempunyai dua sifat ini. Maka barang siapa yang membesarkan dirinya, maka seolah-olah ia berbuat akan sifat Tuhannya. Jadi kalau dia sombong, seolah-olah dia macam Allah yang berhak untuk dapat sombong tadi. Itu yang dikatakan Allah itu dicabut ya. Karena sombong inilah setan dikeluarkan daripada surga. Karena sifat sombong bukannya banyak kesalahannya, enggak. Allah suruh dia sujud engkau kepada Adam, semua kerja dibuatnya dengan baik, tetapi dia tak mau sujud pada Adam. Apa sebabnya? Kerana rasa dirinya lebih tinggi dari itu rasa diri lebih tinggi itu. Ini yang patut kita apakan. Banyak kadang-kadang keturunan kita bapaknya, orang ada keturunannya keturunan Said kah, keturunan ini kah, ataupun dia memang orang terkemuka kah, umpamanya kan banyak sedikitnya ada sifat terasa di hatinya tu. Jadi kalau katakannya, ni saya ni Said ni, kalau nak cari menantu mesti yang Said juga. Di situ sudah lah tu, kena lah tu. Siapa dia nak kahwin dengan anak dia? Kan ada juga kan, kalau siapa dia nak kahwin dengan anak saya. Tu. Jadi kalau ada sifat yang macam tu dalam hati, ya memang habislah kita. Dan dia hanya patut Allah Ta'ala saja, kata dia kan. Maka barang siapa yang membesarkan dirinya seolah-olah ia berbuat akan sifat Tuhannya, maka patut bahawa ia dilemparkan akan dia ke dalam api neraka. Sabda Nabi SAW. Ini sikit ya kan. La yadkhulul jannah ahadun fi apa tu tulis? Bukan qablihi, tukar qalbihi. Tak ditukar. Patutnya qalbihi. Kalau qablihi itu sebelumnya, kalau qalbihi itu hatinya. Jadi coba conteng yang qablihi itu tukar lamnya itu letak selepas qalb. Jadi qaf lam ba ha qalbihi. Kalau qablihi itu sebelumnya makna dia. Kalau qalbihi maknanya hatinya. Okay, jadi misqalu habbatin min khardalin min kibrin. Ini kata Rasul sallallahu alaihi wasallam ya, sabda Rasul, tiada akan masuk ke dalam surga oleh seseorang yang ada di dalam hatinya seberat biji sawi daripada membesarkan diri. Walaupun hanya seberat biji sawi sifat sombong ada dalam hati, bukan kita tak ucapkan, dalam hati ada sifat sombong walaupun seberat biji sawi, la yadkhulul jannah, tak akan masuk dia ke dalam surga. Memang berat ni, memang berat betul. Kadang-kadang kita ada ilmu sikit, terasa kita lebih dari orang. Ya kan, ada harta sikit, so lebih daripada orang. Ada kecantikan sikit, terasa lebih daripada orang. Kadang kita pandang orang rendah daripada kita. Ini yang maksudnya sombong tu, rasa diri lebih dan pandang orang lebih rendah daripada kita, lebih hina daripada kita, lebih kurang daripada kita. Itu yang menjadikannya takkan masuk ke surga. Jadi macam mana kita kadang-kadang tanpa kita sedari kita menghinakan orang. Ada kadang-kadang tanpa kita sedari kita tercakap kita merendahkan orang, umpamanya itu je tak tahu kau, umpamanya kan merendahkan orang kan,
Itu pun kau tak tahu ke? Aduh, kadang-kadang kita tercakap macam tu kan. Aduh, alah, mudah ini pun tak pandai kah? Jangan cakap susah. Kalau kita cakapkan, oh kau belum tahu ni lagi, saya dah tunjukkan, itu tak apa. Kalau kita kata itu pun tak tahu, jadi maknanya kita rendahkan dia. Tapi kalau katakan kau belum tahu ni lagi, biar saya tunjukkan, itu tak apa. Kita bukan merendahkan dia, namanya tu kita mengajar. Tambah pula lagi yang kata-kata, kalau kasih pun bangangnya kau lagi. Tambah lebih lagi, tambah lagi apa ni. Jadi memang risau kita dengan kehidupan kita, dengan kata-kata kita ni. Jadi walaupun sebesar membesarkan dirinya, dan seperti adalah membesar diri itu kelakuan yang dicela, demikian juga sebaliknya adalah merendah diri itu kelakuan yang dipuji oleh syarak. Kalau kita rendahkan diri pada orang, itu dipuji oleh syarak. Artinya kita tak sombong lah. Walaupun kita hebat kan, kita tak sombong. Antara kita tidak menganggap orang tak tahu. Paling kalau kita pergi, biar saya tunjukkan. Kena tahu, biar saya buat macam ini. Itu bagus ya. Orang merendahkan diri, bukan dia menghinakan orang lain. Kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan wa ma tawada'a ahadun lillah illa rafa'allah. Mazadallah, Allah tidak akan menambah abdan kepada seorang hamba bi'afin, hamba yang mau memaafkan ya. Yang mau dengan sebab dia memaafkan orang, Allah tak tambah apa-apa kecuali izzat. Allah akan muliakan dia. Kalau kita maafkan orang, ada orang buat salah, kemudian orang minta maaf, maka Allah tak akan bagi kita apa-apa kecuali Allah tinggikan kita, Allah muliakan kita. Tapi orang ni kadang-kadang dia egonya lebih utama ya? Lebih kuat egonya, dia tak mau nak maafkan orang. Sampai bila pun saya takkan maafkan dia. Tapi kalau dia maafkan, dia akan menjadi lebih mulia berbanding dia tidak memaafkan. Aduh, saya ada baca tengok satu drama. Dia ni begini, dia diburukkan oleh seseorang ya, diburukkan dia oleh seorang tadi. Dia ada punya satu perusahaan, kemudian maklumat usahanya ni disampaikan pada orang lain. Padahal maklumat sulit kan, disampaikan pada orang lain. Kemudian geramlah dia, sebenarnya dia boleh pecat orang yang membuat tu. Kemudian dia tanya kepada kawan dia, apa yang patut saya buat kalau sekiranya ada orang sudah bersalah dengan saya, tapi kesalahannya sangat besar sampai hampir lingkup perusahaan dia. Disebabkan apa? Disebabkan dia menyampaikan maklumat macam tu. Apa yang patut saya buat? Lepas tu kata orang tadi, maafkan dia. Kau orang baik, ialah kau maafkan, kata dia kan. Kau orang baik, ialah kau maafkan. Enggak, katanya, kalau umpamanya kau maafkan, dia minta maaf pada engkau, kau maafkan dia, maka ini akan menjadi kebaikan bagi dia selama-lamanya ya? Akan menjadi kebaikan, dan mungkin dia akan mau berjuang untuk engkau karena kau telah memaafkan dia. Tetapi kalau engkau dendam dengan dia, kau pecat dia, ini akan jadi dendam seumur hidup, dan mungkin dia akan berusaha lagi untuk merosakkan engkau. Maka dari itu, waktu tu yang perempuan tadi ini sudah hampir dipecat, sudah hampir direbutlah kuasa dia, disebabkan oleh apa? Datang orang tadi, dia dah bagi tahu ke orang tu bahawa saya akan maafkan engkau, cuma saya pindahkan engkau ke tempat lain, saya tak pecat engkau. Sebenarnya dia boleh dimasukkan ke polis, boleh di kes polis. Tapi kenapa puan tak buat macam tu?
dan saya tak mau berbuat sesuatu yang tidak baik, kata dia. Jadi kerana kau punya keluarga, kau punya segala, aku pindahkan kau kerja ke tempat lain. Saya ikat dia juga ke tempat lain. Maka lepas tu orang tu beritahu bahwasanya dia ni yang membocorkan rahsia. Kemudian ditanya orang, siapa yang menyebabkan bocorkan? Ada orang yang di atas dia yang menyuruh, yang di atasnya tu ada orang menyuruh. Akhirnya terbalik keadaan, orang yang patutnya merampas tu akhirnya dia yang dilepaskan daripada apa tu, dibagikan tugas kepada orang yang memaafkan tadi. Kalau dia tak maafkan, tentu tak terbongkar apa tu. Jadi dengan memaafkan tu akan menjadi orang tu menjadi lebih mulia, ya? Jadi kita janganlah sampai kita nak dendam. Untuk apa kita nak dendam, ya? Kalau ada orang minta maaf, Allah katakan di sini, mazadallahu abdan bi'afin illa isa. Allah tidak akan menambahkan kepada seorang hamba satu yang mau memaafkan orang lain kecuali Allah izan akan bagi dia kemuliaan. Wa ma tawada'a ahadun lillah illa rafa'allahu. Dan tiada tawaduk, merendah diri seseorang itu kerana Allah. Artinya kalau dia merendah diri, dia minta maaf pada orang, umpamalah kan dia minta maaf ataupun dia berbuat sesuatu yang merendah dirilah kerana Allah, Allah illa rafa Allah, kecuali Allah akan tinggikan dia. Walaupun dia rasanya menyeruduk di bawah, tetapi Allah akan tinggikan kedudukannya di sisi Allah. Tetapi kalau orang tu merasakan dirinya tinggi, dia tak mau untuk meminta maaf, dia tak mau merendah diri, maka Allah akan jatuhkan keadaan dia, Allah akan hancurkan dia. Jadi itu janji daripada Rasul, ya. Rasul mengatakan Allah akan berbuat macam ini kalau sekiranya engkau tawaduk, merasa merendah diri, ya. Jadi akan ditambah oleh Allah kalau kita merendah diri. Merendah diri antaranya kalau kita bersalah, walaupun siapa kita, ya. Kadang-kadang kita, alah tak apalah, kerana saya kan kakak dia, saya kan makcik dia, saya kan sini, tak payahlah saya nak minta maaf dengan dia. Umpamalah kan, adalah kita yang merasa macam tu kan. Walaupun kita dah menyakiti hati dia, alah takkan jadi apa di dia tu, ini makcik dia lah, umpamanya kan. Tapi tidak bagus. Yang bagusnya kalau umpamanya kita merendah diri, rafa Allah, Allah akan tinggikan kita. Hatta dengan anak-anak kita sendiri pun, kalau kita bersalah, minta maaf je lah pada anak-anak, tak ada salahnya, ya. Maafkan mak yo, rasanya mak ada salah dah ni. Mungkin kau ada sakit hati dengan mak, kena apa itu tu. Bukannya kita merendah dengan dia, tidak, tapi kita tawaduk kita kepada Allah, kerana kita tahu kalau kita salah kena minta maaf. Karena pernah sekali suatu seorang kanak-kanak, dia bergaduh dengan adik dia. Kemudian si kakak ni disuruh untuk minta maaf. Kakak tak mau, ya. Kakak tak mau kerana ini adik dia kecil-kecil baru, masih umur 6 tahun dengan umur 4 tahun lah macam tu. Jadi dia menyakiti hati adik dia, dia menyakiti adik dia. Jadi disuruh oleh mak bapak dia untuk minta maaf. Dia tak mau, susah-susah, tapi akhirnya dia mau minta maaf kepada anak dia, kepada adik dia tadi. Kemudian dia pergi ke pasar raya. Jadi pasar raya, tahu-tahu ketika dia sedang di pasar raya tu, dia terlanggar oleh seorang perempuan. Terlanggar oleh seorang perempuan, jadi dia menangis, dia marah, katanya orang tu melanggar dia, suruh orang tu minta maaf dengan dia. Suruh minta maaf orang lain kan, orang dah besar, macam makcik-makcik lah, kakak-kakak lah, suruh minta maaf dengan dia. Tak mau orang ni minta maaf. Tapi dia kata mesti dia minta maaf kerana dia sudah salah. Lepas tu kata mak, maafkanlah, tak apalah. Enggak, suruh makcik tu datang sini minta maaf dengan saya. Dia berkeras pula, dia menangis-nangis. Kemudian datanglah bapa si anak tadi kepada perempuan tadi. Katanya kau tadi dah langgar anak aku, jadi kau kena minta maaf kerana kau sudah bersalah. Dia cakap tak adalah saya nak minta maaf dengan budak-budak, kata dia kan. Tak mau dia.
Tak mau. Akhirnya bergaduh. Si anak ni keras minta supaya orang minta maaf, yang si adik pun apa. Akhirnya dipanggil polis. Panggil polis, ya orang di daerah-daerah barat kan. Panggil polis, dipanggil guard, dipanggil polis. Kenapa? Orang ni melanggar budak ni, dia tak mau minta maaf. Kata, taklah aku nak minta maaf dengan budak-budak. Itu juga jawab daripada apanya. Tapi lama-lama kata polis, penjarakan dulu. Kerana dia bersalah tapi dia tak mau minta maaf. Tahan dia, di lock up. Akhirnya barulah minta maaf dia kepada budak-budak budak tadi itu. Dia cakap, saya sudah maafkan. Okey, terima kasih makcik kerana sudah minta maaf. Jadi maknanya walaupun kita besar, walaupun kita siapa kan, jadi kita kena merendah diri. Apa yang kita dapat dengan merendah diri? Rafa Allah meninggikan kita, meninggikan derajat kita di sisi Allah. Okey, kemudian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man taraka libasa tawadu'an lillahi ta'ala wa huwa yaqdiru alaihi da'ahu Allahu yaumal qiyamah ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyarahu min ayyi hulalil iman sya'a yalbasuha. Okey. Man taraka, siapa yang meninggalkan satu pakaian, meninggalkan pakaian kebesarannya, tawadu'an lillah, kerana dia nak merendahkan diri kepada Allah, wa huwa yaqdiru alaih, sedangkan dia kuasa atau mampu atasnya memakai pakaian itu, da'ahullahu yaumal qiyamah, dia Allah akan panggilnya di hari kiamat, di ala ru'usil khalaiq, di kepala sekalian makhluk, ya. Meninggalkan pakaian keelokan kerana merendah diri kerana Allah, pada ketika kuasa ia atasnya niscaya menyeru akan dia oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat atas kepala sekalian makhluk, hingga memberi pilih Allah ia daripada barang yang mana segala hilah, segala perhiasan iman yang dia kehendaki memakainya ke dia. Jadi kalau dia tinggalkan pakaian kebesaran karena nak merendah diri pada Allah, sedangkan dia mampu. Kita contohlah, kita nak pergi ke Duri. Di situ tu kendurinya bersama dengan datin-datin. Kita pun termasuk datin. Kita mampu nak memakai sama berlumba dengan orang tu. Nak pakai gelang sebesar apakah, pakai baju macam mana kan. Tapi pada masa tu tak payahlah. Kerana Allah lah tak payah kita nak berlumba-lumba. Maka kita tinggalkanlah, kita pakai pakaian biasa saja. Ayolah, itu tu biasa. Ini tak, dia mampu, tapi dia tinggalkan. Dia tak mau pakai macam tu. Maka pada masa itu dia tinggalkan kerana Allah. Kerana dia tak nak membangga-bangga diri, menyombong-nyombong diri. Maka dia tinggalkan, dia pakai biasa. Kalau dia perhiasan tu sekedarnya saja, macam biasa je lah, bukan berlagak-lagak lah. Maka pada masa itu nanti di akhirat Allah akan panggil dia. Dia akan panggil di depan sekalian makhluk, ketua makhluk, di depan yang ramai-ramai. Inilah orang yang dulu merendahkan diri kerana aku. Sekarang kau pilihlah apa perhiasan kebesaran yang kau mahukan, kau ambillah, aku akan pakaikan. Macam tu. Jadi kalau umpamanya dia datuk, dia pergi pakaian dengan pakaian biasa, dia bergaul dengan biasa, pakai kereta biasa, bukan dia pakai kereta Mercedes, yang bukan dia pakai baju macam ini dengan kasut macam ini, maka nanti Allah akan besarkan dia di akhirat. Kalau kita umpamanya kita mampu banyak barang kita nak pergi kenduri, kita nak pakai, kita mampu memakai, tapi kita fikir aku kenduri ini ramai orang kampung kita
bukan semua orang ada banyak perhiasan apa semua, dia pakai sekadarnya saja, dia bukan nak apa, maka dia tinggalkan benda tu kerana Allah. Karena Allah, maka Allah nanti akan muliakan dia di akhirat, menyuruh, dipanggil, inilah dia orang yang dulu merendah diri kerana aku, maka sekarang engkau pilihlah pakai kebesaran mana yang kau mau, nak selimpang iman mana yang kau mau. Disuruh Allah di depan makhluk yang lain nanti. Jadi nampak di sini bahwa merendah diri itu adalah suatu sifat yang sangat baik. Hanya yang katakan dia tak tahu siapa saya. Dia aku saya ni isteri itu nih, tak payahlah kita bagi tahu, kan? Tak payahlah kita nak menyombong. Apa pula lah kata orang nanti, katanya kalau saya tak pakai macam ini, macam mana pula lah bini YB ni tak ada apa, tak ada perhiasan. Tak perlulah macam tu, tidak perlu, ya. Kalaupun mampu tak payahlah pakai, tak payahlah nak belagak. Kita tengok macam ada dulu agung kita dulu kan, yang dia pergi masjid, tak ada dia minta diiring-iringi oleh orang, tak ada dia pakai pakaian kebesaran dia. Sebenarnya dia mampu, tapi dia sengaja, dia sejak tak nak ada depan orang ramai. Kadang-kadang kalau umpamanya pergi dia jalan kan, dia pakai, ada dia pergi jalan, dia beli apa makanan di kedai tepi jalan tu ada kan. Isterinya pun membeli di sana pun, dia makan pun di sana. Jadi nampaknya dia nak bergaul dengan masyarakat, ditinggalkannya kebesaran dia. Mudah-mudahan nanti Allah tinggikan dia. Jadi sepatutnya macam itulah. Jangan kita merasakan diri kita lebih tu, jangan kita rasakan diri kita baru saja diangkat suami dia jadi YB, dia pula yang terasa dah, dia pula yang jadi YB kan, dia pula yang jadi merintah. Jadi na'udzubillah lah kita dari itu. Jadi Allah nyatakan di sini bahwasanya kebesaran itu hanyalah milik Allah. Kita ni tak layak, walaupun jadi siapa tak layak kita, kerana semua itu adalah pemberian. Waktu kecil tak ada apa-apa, pemberian saja. Jadi kalau dicabut oleh yang memberi, tak ada apa-apa, kita habislah kita. Pamannya kita hebat kerana ilmu kita, tahu-tahu nyanyuk. Kalau nyanyi adalah lagi ilmu kita, ada profesor kah dia, doktor kah dia, kalau dah nyanyi dah ada lagi dah. Kalaupun dia hebat, panglima perang, tahu dapat stroke, ada nak lagi maknanya? Tak ada. Jadi memang semua itu pemberian, jadi tak patut kita untuk sombong. Ada di dalam hadis kan, Allah memang tak suka. Dalam ayat Allah nyatakan, innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang membanggakan diri, yang sombong lagi membanggakan diri. Tak ada di dalam apa ni kan. Tapi yang jelas tu, sungguh banyak ayat-ayat menyatakan Allah tak suka kepada orang yang sombong. Adalah surah An-Nahlu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innahu la yuhibbul mustakbirin. Sesungguhnya dia, Allah tu tak sayang kepada orang yang sombong. Kemudian dalam dia cakap, ada lagi di dalam Allah berfirman, tidak ada dalam buku ni ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qila dakhulu abwaaba jahannam khalidina fiha fabisal maswal mutakabbirin. Itu dia tadi. Dikatakan kepada mereka tu, masuklah kamu ke dalam neraka jahanam, kekal kamu di dalamnya. Itu kepada orang sombong lah. Itu yang dikatakan fabisal mutakabbir, fabisa maswal mutakabbirin. Itulah neraka jahanam, itu tempat yang terburuk bagi orang yang sombong. Jadi na'udzubillah lah kita daripada bersifat sombong. Walaupun kita ada kelebihan, tak payahlah kita sombong dengan kelebihan kita tu. Karena setiap orang ada kelebihannya. Setiap orang ada kelebihannya. Jangan kita rasa kita sempurna. Kita tahu ini tapi tak tahu ini. Kita mampu buat ini tak tahu. Banyaklah kelebihan orang lain.
Jadi jangan dengan kelebihan kita yang ada sikit, kita merasa diri kita lebih daripada orang. Tapi setiap orang tu ada kelebihan dia. Walaupun kita tengok dia macam tu, tapi dia ada lebih daripada kita. Karena orang tu tak ada yang sempurna. Okey, jadi di sini kita teruskan. Dan hanya adalah membesarkan diri itu sangat besar dosanya, hingga tiada masuk surga mereka yang ada di dalam hatinya seberat biji sawi daripadanya, kerana ada di bawahnya 3 macam daripada kekejian yang besar. Apa sebabnya dia tidak boleh masuk surga? Walaupun hanya ada sebesar biji sawi daripada sifat sombong tu, tapi dia tidak dapat masuk surga. Kenapa? Karena ada 3 kekejian yang ada dalam diri orang yang sombong. Yang pertama, dia merebut sifat yang tertentu dengan Allah Ta'ala, seperti yang tersebut pada hadis yang terdahulu. Karena dia rebut sifat Allah, dia ambil sifat Allah. Itu sebabnya Allah tak masukkan dia ke dalam surga. Itu kekejian pertama, dia ambil sifat Allah. Hanya Allah saja yang layak untuk bersifat macam tu. Tapi sekarang dia pun berbuat diri dia tak tahu diri. Tak tahu diri lah dia namanya kan. Tak tahu diri dia. Tak sedar diri. Siapa dia nak sedar? Itu yang pertama. Sebabnya Allah tidak masukkan dia ke dalam surga. Yang kedua, mengingkarkan yang sebenar dan menghinakan manusia. Kerana dia ingkari keadaan sebenarnya. Sekarang dianya tak ada apa lah sebenarnya, tapi dia ingkari, dirasa dirinya hebat. Dan hinakan orang lain. Kalau dia tak hinakan orang lain, maka itu tidak bernama kibria, tidak bernama sombong. Dia rasa dirinya lebih, tapi dia hinakan orang lain, itu namanya sombong. Kerana di dalam hadis Rasulullah di bawah ini, al-kibaru membataral haqqa wa khamatan nas. Al-kibar yaitu membesarkan diri, itu ialah perbuatan mereka yang menolak ia akan yang sebenarnya. Keadaan diri dia yang sebenar, hakikat dia tu siapa, tu dia tolak. Dia rasa dirinya lebih, dan ia ingkari akan dia dan menghinakan akan manusia lain. Dia anggap orang lebih rendah daripada dia. Dia anggap orang lebih bodoh. Dia anggap orang begini, dia anggap orang begini. Itu yang dinamakan al-kibar tadi tu. Al-kibar tu yang sombong tadi. Tapi kalau mamanya dia rasa diri dia lebih, kemudian dia tak hinakan orang, tu belum lagi bernama kibar. Tapi bila sampai dia menghinakan orang lain, merasukan kata salam Ustazah Asmah kan pernah bercakap, kalau umpamanya kita sebagai isteri di rumah, kita solat bangun malam, rajin salat sunat, rajin puasa sunat, sedang suami kita tak suka, jarang pun, jarang dia nak bangun malam. Jadi terasa diri kita lebih haput saya berbanding suami saya. Itu pun tak boleh. Mungkin membolehkan menjadikan amalan kita jadi hancur, jadi hilang amalan kita tadi. Abang ni bila lagi nak puasa ni, apa pun kita cakapkan tak boleh, tak payah itu. Cuman kita doa je supaya dia boleh mau berpuasa. Kalau kita salat malam tapi hati kita sakit hati dia menengok suami kita tak mau salat apa semua tu, itu pun dah berdosa dah kan. Habis dah tu. Habis dah tu. Macam mana kadang-kadang risau saya, kalau saya sendiri pun risau juga kadang-kadang dengan amalan kita berbuat, kemudian ada rasa lebih sedikit, Allah tak suka kan. Itulah kita tak tahulah. Kita pulangkan kepada Allah, kita minta kepada Allah, ya Allah, janganlah sampai ada sifat sombong dalam diriku, ya Allah. Kalau umpamanya dah ada terasa kita lebih tu, astagfirullahalazim, kenapalah aku ni, ya Allah, ampunilah Allah, aku tak nak, ya Allah.
Aku tak nak menjadi orang yang sombong, menjadi orang yang kau benci. Minta pada Allah ampunan. Karena kita tahu kan, setan tu selalu mengacau kita. Dia tak senang hati menengok kita baik. Dia tak senang hati nak masukkan kita masuk ke dalam surga. Maka dari itu dia berusaha mencari liang-liang kecil tu, lubang-lubang kecil di mana celah-celah yang boleh dia nak masuk, di sanalah dia. Jadi itu kita kena berhati-hatilah kita. Jadi ada kata siapalah kita tidak bersalah kan, memang kita banyak salah, maka kita minta ampun langsung. Ya Allah, tolonglah ya Allah, bimbinglah aku ke jalan yang baik ya Allah. Kita minta, jangan kita rasa diri kita baik, kita minta bimbing kepada Allah. Tolonglah Allah, jadikan hatiku ni hati yang ikhlas, jadikanlah aku tidak ada cemburu dengan orang, jadikanlah aku tidak ada hasad dengan orang. Yang katakan saya tidak ada hasad dah, ada lah tu. Aduh juga di hati tu, kadang sakit hati dengan orang kan, tapi kita langsunglah minta maaf, minta ampun kepada Allah. Okey. Dan yang kedua tadi tu mengingkarkan yang sebenar dan menghinakan manusia. Sabda Nabi SAW, al-kibaru man mataral haqqa wa qamatan nas. Yang sombong itu ataupun yang membesarkan diri itu adalah orang yang mengingkari kebenaran dan dia menghinakan orang lain. Yang ketiga, bahwasanya membesarkan diri itu sebab dia meninggalkan segala sifat kepujian. Kalau dia dah sombong, maka akan hilang daripadanya sifat-sifat terpuji. Pertama, dia takkan mau merendah diri, sedangkan merendah diri adalah sifat terpuji. Yang kedua, dia akan iri kepada orang yang boleh yang sama dengan dia. Ada orang lebih tinggi dengan diri dia sedikit, kalau dia ada sifat sombong, ada orang lebih tinggi daripada dia, dia akan iri. Dah hilang dah sifat kebaikannya. Patutnya dia tak patut iri pun kan, tapi ini dia akan iri. Jadi, dan kemudian dia tak akan merasa kalau dia pun bersalah, mengapakan orang, dia tak akan rasa dirinya bersalah. Dia akan rasa ingin menang sendiri dan tak tahu bahawa dia bersalah. Jadi banyak sifat-sifat terpuji yang dipadam oleh sifat sombong. Itu sebabnya Allah tak memasukkan orang yang sombong ke dalam surga, karena merebut kebesaran Allah. Pertama, merebut kebesaran Allah. Yang kedua, mengingkari hak, mengingkari kebenaran, bahwasanya sebenarnya dia tak layak untuk sombong tadi. Dan yang ketiga adalah menghapus sifat-sifat yang terbaik yang patut ada di dalam diri dia. Okey, sikit ya. Dan menghinakan sifat kepujian, kerana orang yang membesarkan diri itu tak kuasa ia kasih bagi manusia lain. Dia tak akan sayang pada orang lain. Okey. Akan barang yang kasih ia bagi dirinya, dan tiada kuasa ia merendah diri, dan tak kuasa dia meninggalkan marah. Masalah dia orang sikit dia dah marah, kerana rasa dia hebat. Ya, betul tak? Dan dia dengki. Dia dengki dan tak mau dia berlemah lembut pada memberi nasihat, dan dia dan meninggalkan riak. Pendeknya tak adalah kelakuan yang dicela kecuali ada pada diri dia, yang terpuji hilang daripada diri dia. Kalau orang yang sombong, bila ada orang salah, dia tak mau tunjukkan dengan cara baik, dia akan menghardik, merintah macam ini macam ini. Itu kalau dia ada sifat sombong. Jadi memang sifat sombong ini memang bahaya sangat pada diri kita. Jadi kita berlindunglah kepada Allah. Mudah-mudahan Allah tinggalkan, Allah hindarkan sifat ini daripada diri kita. Tapi kita kena berusaha. Tak mau dengan doa aja, ya Allah jauhkan daripada aku sifat hasad. Tapi kita tak berusaha untuk menjauhkannya. Jadi kalau umpamanya ada orang yang lebih daripada kita, sakit hati kita, ya Allah ampunilah aku, kenapa aku sakit hati dengan nikmat orang lain. Kalau kita minta, tak apa ya Allah bagi aku nikmat macam dia, tak apa. Tapi kita sakit hati dengan orang tu ada ni nikmat yang lain. Jadi kita mintalah kepada Allah agar kita dijauhi daripadanya.
Jadi pendeknya tidak ada kelakuan yang dicela melainkan ia kerjakan oleh orang yang membesarkan diri, dan tiada kelakuan yang dipuji melainkan ia tinggalkan akannya. Sampai di sini dulu ya. Jadi orang yang sombong dia hanya akan membuat sifat-sifat tercela ya, dan dia akan meninggalkan sifat-sifat yang terpuji. Jadi na'udzubillah daripada perkara yang demikian. Jadi kita haraplah mudah-mudahan Allah bimbing kita dalam kehidupan kita. Yang kita nak tahu ni semuanya kita sudah hari senja kita kan. Jadi sedapat mungkin bila sudah hari senja kita ini, walaupun kita berusahalah untuk memperbaiki diri kita, karena yang paling perlu bagi kita ini pengakhiran dari hidup. Pengakhiran hidup kita bukan awal-awal. Dulu aku memang jahat sangat, aku memang sombong sangat, aku memang tinggi diri ya. Kau dulu lah masuk kita muda lah, terasa dunia ini milik kita je semua kan. Tapi dah tua-tua ni kita sedar bahwasanya kita ni sebenarnya apa lah, tak ada apa-apa pun kita ni. Kalau lah umpamanya kita dibandingkan, kalau macam semut kita mungkin lebih hina kita daripada semut lagi kan. Kalau di sisi Allah lah kita tidak ada makna apa-apa, macam debu je. Macam mana kita merasa diri kita hebat, sebenarnya macam debu je. Macam semut lah nak bercerita dengan kita dia hebat, macam mana ada nak perhatian kita. Macam itulah kita tu sebenarnya, tak ada apa-apa kita ni. Jadi jangan kita rasakan diri kita itu hebat, jangan kita rasakan diri kita itu lebih daripada orang. Rasakanlah bahwasanya kita ini hanya hamba Allah yang tak ada makna apa-apa. Jadi apa yang kita buat tu berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sekian saja. Kalau ada yang tak berkenan di hati, saya mohonkan maafan. Mudah-mudahan Allah pun mengampunkan ya. Mudah-mudahan Allah pun mengampunkan segala dosa dan kesalahan kita. Okay, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jiddatina wa ustazatina wa zawjina wa nisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Rabbana wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar ya Allah, wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Okey, sebelumnya saya nak umumkan apa